tõtlõb navad kased, kui nendeste vajutad õhuva näo. Ja püha päev hinges sind uskuda lase, et õnne vaid kauguses kukkuvad käod. Oh, keeruta lennuta! Toomepuul lumena vale on sinule hõiskavaid ööbikud täis. Miks muidu su kuuled ja õhetav pale, nii õunapuu õiele sarnane näi. Oi saarema niitude kastesed süle, öövaikuses lauludes